Bang. Misi, Bang. Nyo numpang tanyo, Bang. Dia banyak tu, eh? Oh, banyak. Rami ya, tu. Iko bara urang karajo dah? Oh, barampek. Barampek lah. Ya. Khusus di ma bengkel ko dah? Misalnyo Oh, masin. Bodi, masin dah. Ya, khusus ko. Khusus. Masin tu kaoli. Kaoli sado ya. Ya. Dia manarimo karyawan tu lah? Ah, ado apo kini lah? Kalau kepandaian wak khusus ndak ado dah, tapi anak dah suruah sarayo amuah dah. Amuah. Awak amuah sado dah. Kalau masalah itu badan ketek tu dah sado dah. Apa dah bisa ni? Paralu siko. Benda bisa yo ah. Cari bengkel lain. Kok nyapu-nyapu bengkel, wak, bisa lah. Bisa lah. Bisa 100 siko ya. Kan dia bengkel siko kan. Itu kurang, wak, lah. Ayo, gerak semua dah. Bisa lah. Bisa lah. Ya. Ya, jadi. Di ma turun, Diak? Ah, muko ko dah ado simpang dah. Ah, dakek lapau tu dah. Dakek lapau ko, ayo. Ah. Assalamualaikum. Eh, pulang nak bujang awak. Ya. Ma dak mangiau kaba pi pulang? Tu kejutan tu ya. Pi taragak bana ko ya. Tapi tu yo ndak lamo di rumah tu, Mak. Ya. Yo, dapek izin dari Induk Samang jadi saminggu. Saminggu pi bisa pulang itu? Jadi saminggu di rumah. Eh, tantu ndak lapeh taragak jo anak bujang sorang ko doh, Pi. Kini di Alfi ndak lapeh taragak amak salamo saminggu ko, eh. Kama ka pi ko? Amak pai, Mak. Kama awak ka pai, ah? Buek si Api, Mak. Oh. Kau tigo awak pai, Api. Oke. Kama awak pai, Encak, Mak? Kama awak ka pai, Encak? Nah, itu doh. Dek lah lamo lo indak, eh. Kok ka Istano Pagaruyuang apo ibahan? Anu, ado ya? Pagaruyuang, Mak Pi.